Oke, selamat siang, Pak. Lagi ngapain? Au. Lagi caliak-caliak oto. Ya, kembali lagi bersama saya, Mister Peace, Pancuran Inspirasi dan Solusi. Dari mana inspirasinya? Alam takambang jadi guru. Lalu solusinya, saya peroleh, saya dapatkan dari orang-orang yang ahli tentunya. Baik, pada video kali ini, saya akan menampilkan tontonan hiburan bersama pakar lelucon kita, Kak Nasir dan Mas Sukri. Nah, untuk itu, jangan pernah lewatkan mata Anda. Watch my video and subscribe, right? Okay, don't forget it. Oke, mari kita saksikan. Salah. Mak anggap ka lai bajaleh dah, Bapak Uka. Lai, lai, lai. Yo, pamapeh tadi, Mak. Iyo. Manciang, ya kan? Itu berani ni, pokoknya. Iya. Kali lah, kan? Iya, kan, dia. Iya. Iya, Kak. Jadi, lah mambawa paja, Kleng. Kiro-kiro, Kak, sampai tahu lah mambawa paja, weh, begitu ya. Iya. Batunggu tangah jalan di kawan, di urang, dia manggil urang. "Mak, kama, Mak? Pai manciang, Mak?" "Yo, kama?" "Kubun baru." Ya. "Ko paja bae?" "Yo." "Tu sia namonyo?" "Namo Daniel Tobing." Iyo, iyo, urang Batak, ya, Kak? Ah, urang Batak, iyo. Di nan obinyo apo? Paja ka. Obinyo ado namonyo. Ah, itu bukan cari. Di nan obi. Daniel Tobing. Namo Daniel Tobing. Tapi obinyo ado di namo. Ye. Ah, obi paja ka. Iyo. Ado namo. Cari di namo, ya. Cari di namonyo. Daniar Tobing. Daniar Tobing. Nah, Daniar Tobing. Ai, Mak Mbah. Ai, Mak Mbah. Daniar Tobing. Obinyo ado di namo, eh. Jan dari asa angek apo dingin. In. Eh, angek. Angek cari. Angek cari tadi, weh. Cubo aku, Mas. Kan itu sudah dicari belum ya, Daniar ya. Iya. Ah, nan bisa diputar menjadi Daniar ke kan? Iya, Daniar. Tobing. Daniar Tobing. Jadi, hobinyo ado di namo itu. Ado di namonyo. Murah, dah. Ah, ya. Ah, oke. Apa ya, Bu? Bang, baik. Dan lain. Oh, malai tu, nah, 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 ya. Biarlah Daniar Tobing. Sabanta apa? Ya kan? Iya. Daniar Tobing. Daniar Tobing. Ya. Liang tu dulu, kuat, liang ko dulu. Ah, tahu dah, Kak. Ya kan? Ya. Tari Indang. Tari Indang, Tari Indang, Indang, Indang. Ya, ya, ya. Tari Indang. Tari Indang. Ya. Kan tu dah. Kan itu nan tingga ko dah. Ya. Tambah iko jo iko, ah. Tambah iko jo ni. Eh, bintang radio. Ah, itu hobinyo. Itu hobinyo. Oh, urang artis saya. Artis, iyo, iyo. Lai. Ah, dan ka bataki-taki je. Aja. Ah, taki-taki, ah, taki, Kak. Taki-taki, inyo lunak. Tapi ditokok mandangkiang. Lunak tokok mandangkiang? Yo, lunak tapi ditokok mandangkiang. Kok itu yo tahu anak, Kak? Ah, ada. Ciri ayam di tunggak listrik. Ah, iyo. Ciri ayam kaca, anak, Kak? Iyo, iyo, iyo. Ciri ayam di tunggak listrik kaca. Iyo. Kalau tokok ciri ayam kaca, ado kodak balangkiang. Iyo, balangkiang. Kodak di ateh doron. Iyo. Balangkiangnyo no. Nah, kita dapat Kak. Iyo. Nan kaduo, inyo diisi lah banyak, banyak itu jo bareknyo. Iyo, iyo, iyo. Diisi sakatiak, banyak itu jo bareknyo. Diisi, dak baisi barek, banyak itu jo. Banyak itu barek. Ah, itu. Aja. Apo itu yo gak sarik teki-teki? Iyo, gak tekuk ado, ah. Iyo, tekuk ado. Ya. Dak rambek cindu, Kak, dak? Dak. Syuting, ah, syuting. Iyo. Iyo, iyo. Dak ado rambek cindu, dak. Iyo. Angek. Takah, Pak. Iyo. Angek dingin. Angek dingin. Ah, kok dingin dah kecek-an. Tapi kok angek, ah. Dingin, ah. Tu dia. Kan angek dingin, bro, kan? Angek dingin. Kok banyak nan dingin, bro, tu terpaksa dah dingin, kan? Ada biasa. Ah. Abah ada kakak, iyo tolong jawek, ada kakak ada nan dingin dah. Jawek. Iyo. Itu maisi HP, diisi 100 jatuah barian. Diisi 50 jatuah, dak diisi jatuah barian. Eh, maisi pulsa, eh, Kak. Oh, maisi pulsa. Ada kakak, ada kakak. Iyo, iyo, iyo. Ah, itu nah, ya kan? Iyo, iyo, iyo. Ah, alai, alai. Ah, kok agak angek ah. Iyo. Yo, yo, yo. Dah buah dah? Duo, bro. Dah duo. Ya. Tako. Oh, ah, tu kecayaan ni tadi, tedoron. Iyo. Dah tu, dah. Iyo. Ah, kini bajalan ko bamo, eh. Bajalan urang di Jupak pukua 8 pagi. Basisuruik bajalan. Tibo di Datuak Ciri, pukua 4 patang, basisuruik bajalan. Iyo, iyo. Lima suo. Lima urang datang tu. Janjang. Ada. Ada. Dalam koran. Ada. Ada, dan tentu, Dan. Alah, dah. Mas sakik jiwa. Ah, iyo. Tiga tu. Manga awak basisuruik-suruik pula. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Urang lah dojek ni, ah. Iyo. Tadi okey lah, tu dah, oi. Iyo. Kan iyo sajaleh urang sakik ni kan, iyo bawa kaduo. Iyo, iyo. Nan di Cupak nyo bawa. Iyo. Nan di Ciri nyo bawa lah. Bawa lah ka Manga awak sisuruik-sisuruik. Iyo. Urang nan motor lah dak sisuruik lah. Ah, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Iyo, iyo. Kalau dah japuik lauak lu, Kak. Ayo, deh. Japuik dah lauak lu. Iyo, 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 iyo. Mas, tanyo je, Mas, baa lah nan kok banamo baliau ko Pakiah Langkok? Ah, curitonyo model iko, ya. Ah, iyo, iyo, iyo. Tapi nan labiah jaleh, ancak lah ka baliau lansuang, kan, ah, iyo, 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 iyo. Nan kok bagala ambo Pakiah Langkok. Ha. Sayuik nasi sampai juo, maklum lah ari bulan lapa. Iyo, iyo. Ah, kini sarua induang, kini lah sarua, dahulu sarua induang, kini sarua kotok. Iyo. Abih pisak lah manjadi orok. Nangkok bagala Pakiah Langkok. Itu nangkok bagala Pakiah Langkok, ya. Iyo, iyo, iyo. Jadi, nan basaluang. Iyo, basaluang. Jadi, itu batanyo urang manga kok bisa panjang kok basaluang. Apalah carito tu? Ah, caliak diang. Wakatu den tagak. Iyo. Wakatu den maambuih saluang, angin masuak dari bawah. Itu mangko kok panjang angok, ya. Iyo, iyo, iyo. Jadi, angok kan bambu dari bawah. Eh, kayo dah, kalau diparati urang basaluang, mak, tagak lutuik. Iyo. Dak bunyi cek dak, dak macam tu nah. Iyo. Asal urang ka duduak baselo je. Iyo, iyo, iyo. Jadi, itu tasapik, ya. Dari ateh kalua, bawah masuak. Iyo. Oh, iyo, iyo, lah. Itulah mangko urang basaluang tagak lutuik. Tagak lutuik basaluang. Iyo, cukuik di baliau. Iyo, iyo. Tu nangkok-nangkok. Carito adat jadi, ya? Iyo. Iyo. Lah mangopi kan ko, Kak? Udah kopi, Pi. Ayo mangopi deh, ko. Ko bacarito lasat mah. Teh, Guru. Dalam mangopi. Iyo, kalau teh tu, Guru. Carito gara lapang. Ah. Diminum mato bakunang-kunang. Iyo, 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 iyo. Kok dak diminum mato kanyang-kanyang. Kanyang-kanyang, iyo. Talangga minum ka jamban pirang. Iyo, iyo. Aduh lah, iyo. Kat. Siku lah. Tidak, kita kesampaian itu. Iyo, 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 iyo. Ah, kini itu nah. Kini bakandak kami ka Mak Pakiah Langkok. Teka-teki lagi ya kami lah. Iyo, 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 iyo. Nak langkok ya? Iyo. Nak langkok bana, nak langkok kok carito lah. Iyo, iyo. Bataki-taki kito alun. Iyo. Ado alat nan alun ado nampak ado lah. Ha. Api-api gas, eh? Ndak ado kito doh api-api. Ado, ado, ado. Api-api. Iyo, api-api gas, eh? Kini wak mancari beda guru nan kini jo nan lamo, sangkek buat, sangkek guru sadak lai. Cubolah jo bantuan jo limo buah anak api-api ke. Iyo. Ado bensonyo guru, guru wakatu lahia, guru wakatu lah gaek. Jo anak api-api nan limo ko. Jadi dicari jo anak api-api. Jo cari jo anak api-api. Iyo, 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 iyo. Lah banyak anak api-api jak tadi mah. Iyo. Iyo, iyo. Inyo baco urang mah rimbo lah kito. Yo. Iyo, iyo. Sia nan maawah itu mambaleh. Iyo. Mangecek manyarah lansuang guru dah. Ah, itu kalabiahan guru, cek. Iyo, iyo, iyo. Pandai manyipak, ya. Pandai. Sia maawah itu mambaleh. Iyo. Ndak jaleh, Guru? Ndak jaleh, dah. Bedonyo? Ha, ndak. Bialah awak cubo manarangnyo, Guru. Iyo, iyo. Ha. Yang partamo siko, Guru. Nan kaduo, urang sampiang ka sampiang, Guru, gitu. Iyo, iyo. Ha. Siko bantuak anu, Guru, ah. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Wakatu Guru lai abuak iyo lai itam. Iyo, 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 iyo. Tangan pakai saruang kaduo dak, betul? Iyo, iyo. Nan kaki pakai saruang kaduo. Iyo, tapi Guru lah gaek lah tuo. Iko bapindah kamari Guru. Iyo, iyo. Iko urang lah barabuik, iko barabuik, betul pulo dari bawah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Ah, itu parubahan Guru dari pagi sampai gadang. Iyo, iyo, iyo. Jo nak korek api-api tu bisa aja ya. Tapi lah limo. Ha. Ka pasa. Awak ka manggaleh. Awak ka manggaleh aja. Tapi sambia manggaleh ka bisa awak lalok. Galeh abih. Ha, awak takalok, iyo, kiro-kiro tu. Galeh, ah, galeh. Iyo, iyo. Ah, galeh ya. Iyo. Ah, galeh. Awak lalok. Galeh abih, ah. Galeh abih. Awak takalok. Iyo. Ayo, agak sulik lah nak. Kok galeh saipal aja lah, bara lamonyo anaknyo manggaleh dak. Alunnyo cubo makan galeh sakali aja lah. Ai, ai, biasa lah channel. Galeh saipal ni aneh lah. Iyo, iyo, iyo. Bara lamonyo anak dia manggaleh dak. Iyo. Alunnyo cubo makan galeh sakali aja lah. Makan galeh dak. Ai, ko baru lah galeh takalok ya. Iyo. Ah, alah, alah, alah. Rancak tu dia galeh umang-umang. Galeh umang-umang. Nyo abih aja. Dibao galeh ka pasa. Iyo, dibuka dilapehan, dibuka kabeknyo, lapeh awak takalok. Iyo, iyo, iyo. Nyo tanyo jo urang kan galeh abih. Galeh abih. Abih galeh. Ayo lo batabang sado, ah, awak. Iyo, iyo, iyo. Nyo lah marangkak, nyo lah marangkak sado. Kamari. Nyo umang-umang lah. Iyo, iyo, iyo. Ayo, mati aja nah, deh. Iyo, iyo. Abih batua takalok. Alah. Iyo lah, bibik-bibik tu sih kiro mah. Iyo lah, siap mah. Iyo, iyo, iyo. Toke gadang. Iyo, iyo, iyo. Ah, sia lai, sia lai, sia lai. Ado lah dak? Sia lai, sia lai. Galeh awak yo dareh kambangnyo. Dareh kambang. Iyo, dareh kambangnyo dak. Iyo, iyo. Kok manggaleh awak. Ha. Ah, tadi dah. Ah, galeh ka nan dareh kambangnyo. Kok manggaleh awak yo dareh kambangnyo dak. Iyo, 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 iyo. Bungo muik tu. Kan kambang dak? Iyo. Payuang nan dareh kambangnyo. Iyo. Lain sama tu bungo je dia. Payuang. Kambang, ya. Iyo, iyo. Kambang, ah. Alah, awak ka pai mancari galeh. Alah, alah, alah. Sadang tu. Mancari galeh. Iyo, abih ya. Kalau mancari galeh, lah, kok ka main dua dak laku. Jadi menteri, Bang. Jadi tigo menteri. Iyo, iyo. Tigo anak korek api, jadi tigo menteri. Jadi menteri tigo lah. Jadi tigo menteri. Cubo jadi menteri di guru. Iyo, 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 iyo. Tigo anak korek api abih. Iyo. Jadi tigo menteri. Sarik, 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 teki, guru. Yo dak malawan, wak. Dak malawan, teki, dak malawan. Teki, teki, Kak Nasir, dak malawan, dak. Iyo, iyo, iyo. Tigo bisa, nah. Iyo. Alah bisa, sinan dah. Duo bisa. Bisa, nah. Iyo, iyo. Wah, ka dagiang baliau. Cubo bali kali guru. Iyo, iyo. Iyo lah, ka baliau. Kok iyo lah, pandai lah baliau. Jadi, tigo anak korek api-api, jadi tigo buah menteri. Iyo. Yang pertamo menteri dalam negeri, macam. Iyo. Masih. Masih. Iyo, iyo, iyo. Yang kaduo menteri luar negeri, nyo di lua lah. Iyo, iyo. Aku Armoko Sari, menteri penerangan. Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Iyo, iyo, iyo. Nyo baleh, nyo baleh. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Apo lah api-api tu kamari duit tu? Ai, itu tagadai no ya. Pertamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya, Mister Peace, pincuran, inspirasi, dan solusi. Dari mana inspirasinya? Alam takambang jadi guru. Lalu solusinya? Saya peroleh dari orang-orang ahli. Oke, kali ini saya akan sedikit bagi tip tentang perjalanan. Saya yakin Bapak Ibu semua sering pergi jalan-jalan atau berwisata. Lalu di dalam perjalanan, saudara-saudara atau Bapak Ibu semua mengalami mabuk. Bagaimana trik anti mabuknya? Seperti yang saya baca di para pakarnya, mengatakan bahwa anti mabuk bisa diatasi dengan, pertama, jangan makan terlalu banyak. Ya, jadi sebelum Melakukan perjalanan, jangan makan terlalu banyak. Yang kedua, usahakan di dalam perjalanan Anda membeli permen, khususnya permen yang berkaitan dengan rasa jahe. Nah, mut-mut apa permen itu, dan ini akan mengatasi sedikit anti mabuk. Dan kalau masih terasa, lakukan istirahat sejenak, lalu menoleh ke arah yang hijau-hijau, ke gunung atau ke bukit, ke sawah, dan lain sebagainya. Dan yang harus dihindari adalah di saat berada di dalam mobil, menoleh ke kiri. Di saat kita melihat pepohonan yang sering berganti terlalu sering, ini akan mempengaruhi saraf mata Bapak Ibu. Jadi, hindari terlalu banyak menoleh ke kiri dan ke kanan, karena akan mempengaruhi saraf mata. Nah, inilah yang mengakibatkan kita mabuk. Selanjutnya, di dalam perjalanan, ada kalanya kita lupa, khususnya bagi bapak sopir, lupa di mana posisi pengisian bensin itu berada, entah di kiri, entah di kanan. Kita sering lupa. Nah, ada tanda-tanda agar kita tidak lupa. Nah, seperti kita lihat di dalam mobil ini. Oke, Bapak Ibu semua, seperti yang saya katakan, apa ciri tanda untuk mengetahui posisi pengisian bensin di mobil kita? Come on, saya kasih tahu. Nah, ini. Ah, ya. Oke, di posisi ini, tanda pengisian bensin ada menunjukkan panah ke kanan. Berarti posisi pengisian bensin kita di sebelah kanan. Buktinya boleh kita lihat. Ha, ini. Ha, ini. Ini. Ha, ini. Berarti pengisian bensinnya di sebelah sini. Oke? Oke, Bapak Ibu semua, itu sedikit tip dari saya yang saya peroleh dari para ahlinya. Dan saya akan selalu hadir untuk memberikan tip-tip yang lain atau inspirasi kehidupan yang lain untuk bermanfaat kita semua. Oke, demikian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.